Orèng nèka mon lèbât è kobhurân pas ngalako lèma' parkara, orèng nèka èkalanjhâng omor. Sèttong, ngolok salam. Nomer duwâ', maca Fatihah. Nomer tello', maca Kulhu. Nomer empa', maca Al-Falaq. Nomer lèma', maca An-Nas. Sèra orèng lèbât è kobhurân pas maca lèma' nèka, nèka èkalanjhâng omor. Sampèyan entar ka Sorbhâjâ. Setiap mangghi kobhurân, sè lèma' nèka baca. Kèng ta' osa ambu, mon pas ghi' nyalase sampèyan, 2 arè sè dâpa' ka Sorbhâjâ. Wah, bân bâdâ kobhurân ambu, bân bâdâ kobhurân ambu, bhunten ta' osa ambu. Dhâddhi sampèyan è dâlem mobil, pas bâdâ kobhurân. È dâlem mobil, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin, wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon apal, mon ta' apal ta' osa aca Arab, tako' teppa' ka duwâ'na Petra sè èbâca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Ali Salim sè dhâri Pondok Pesantren Al Islah Beringin. Dâ' salèrana sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Haji Bustami Bazzar, pengasuh Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ jhughân sanget amolja'aghi, bhâdhân kaulâ sanget ta'ati. Ajunan sè molja Kyai Haji Al-Humaidi, jhughân dhâri Pondok Pesantren Asy-Syafi'iyah, Syafi'iyah. Jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Maisur Lutfi, sè dhâri Panjhâghân, jhughân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru, ta' kalèp Kyai Muhammad Anwar Nuruddin, bân sadhâjâ para kèyaè sè hadir otabâ sè bhâkal hadir, bân alhamdulillah ampon rabu di tengah-tengah kita, Raden Kyai Haji Muhammad Ismail Abdul Qadir, sè dhâri Bhira Tèmor, jhughân sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Bân sadhâjâ para ghuru, para kèyaè, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo pini seppo, secara khusus pamangku Soko Bânah Dâjâ beserta aparatur dhisaèpon, Sohibud Da'wah wa Sohibul Manzil, èngghi ka'dinto Abah Haji Matrawi, Haji Musyahid, sareng Ibu Hajjah Naimah, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi 1000 arè wafatèpon almarhumah Hajjah Yumna binti Haji Adam, bân sadhâjâ almarhumin almarhumat dhâri kalowargana Abah Haji Matrawi, jhughân Haji Musyahid bân Ibu Hajjah Naimah, bân sadhâjâ para rabu, para undangan, dâ' sadhâjâ sè ampon lèngghi bân rabu, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat, langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan bânnè coma apolong è dhunnya bisaos, tapè kaulâ bân ajunan apolong sampè' dâ' ka akhèrat, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja, Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn tamaso' dâ' ka orèng-orèng sè ollè syafa'atta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Kalabân ollè syafa'atta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sadhâjâ ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, orèng sèdhâ ka'dinto padâ bân kaulâ ajunan, coma bhidhâna alamma. Padâ odi', manabi sè salamet padâ ollè nè'mat, manabi sè ta' salamet padâ ollè adzab, padâ ollè kata'nyamanan, persis padâ bân kaulâ ajunan. Coman sè nomer sèttong, bhidhâna orèng sèdhâ nèka alamma ampon ta' padâ. Sè nomer duwâ', orèng sèdhâ nèka bhidhâna bân kaulâ ajunan, ka'dinto ta' andi' kakowadhân onto' masalamet abâ'na dhibi', sehingga orèng sèdhâ nèka kodhu ètolongè bi' orèng laèn. Bân sè nomer tello', bhidhâna orèng sèdhâ bân orèng odi', orèng sèdhâ ka'dinto mangkèn ampon kèngèng sabâgiyân bâlessan dâri ponapa sè ampon èkalako ghi' è dhunnya. Ketika bhâghus, maka èbâles kalabân nè'mat. Ketika ta' bhâghus, maka ampon èbâles kalabân adzab. Karna è dâlem hadis baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka'dinto bânnya' sè ampon ajellassaghi bahwa fitna kobhur, adzab kobhur, sèksa kobhur ka'dinto bâdâ, hadirin. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, karna orèng sèdhâ ka'dinto padâ bân kaulâ ajunan coma laèn alam, padâ odi'. Polana orèng kobhur ka'dinto, ompama dâlem kabâdâ'ân jhubâ', ampon èparèngè sèksa sareng Allah, bân orèng sè ampon bâdâ è alam kobhur ta' bisa nolongè abâ' dhibi', maka kaulâ bân ajunan sè ghi' odi' èpakon bi' Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam onto' arèngannaghi otabâ bahkan onto' ngangka' sèksana sè sèdhâ manabi èsèksa, otabâ maambu adzâbbhâ sè sèdhâ manabi èadzâb, otabâ mangangka' dârâjhâddhâ sè sèdhâ manabi dâlem kabâdâ'ân salamet, maka kaulâ bân ajunan sareng syariat èpakon pan-bârâmpan kalakowan onto' adhâddhiyâghi sè sèdhâ nèka mon saè ma'lè sajân saè, otabâ mon sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân èadzâb bân èsèksa ma'lè èambu dâri sèksana. Ponapa'an sè èpakon kalako? Sala sèttongnga sè èpakon bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi èngghi ka'dinto èdu'aaghi. Dhâggi' acara ka'dinto bhâkal ètotop kalabân du'a, hadirin. Ketika bâdâ orèng sèdhâ, pas bi' sè odi' èdu'aaghi, maka orèng sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah bhâkal èpasasowai kalabân parmènta'anna sè odi'. Mangkana kaulâ bân ajunan, mon ngaghungè kalowarga sèdhâ, mon ngaghungè kalowarga ampon dâpa' omor, jhâ' sampè' kaulâ bân ajunan ka'dinto ta' adu'aaghi orèng sè sèdhâ. Tako'-tako', hadirin, sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân èadzâb. Tako'-tako' sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân ta' bhâjjhrâ. Tako'-tako' sè sèdhâ nèka dâlem kabâdâ'ân ollè fitnana kobhur. Mandhâr kalowarga kaulâ ajunan sadhâjâ sè ampon adhingghâl omor ka'dinto èpasalamet sareng Allah. Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Bahkan neng sèttong hadis, kaulâ bân ajunan carana mabhunga orèng sèdhâ nèka persis dâ' remma carana kaulâ bân ajunan mabhunga orèng sè ghi' odi'. Mangkana orèng sèdhâ nèka bânnè pas matè padâ bân sè èpèkkèr kaulâ ajunan, coma alamma sè laèn. Mangkana bi' ulama èkabâlâ, salah satunya Al-Imam Qurtubi nèka anyata'aghi, orèng sèdhâ nèka bhâdhânna èsabâ' ka dâlem kobhur, errohna èsabâ' ka alam kobhur. Dhâddhi bhidhâ antara dâlem kobhur bân alam kobhur nèka ta' padâ. Manabi dâlem kobhur nèka sèttong alam bân kaulâ ajunan, kobhurân nèka alam dhunnya. Manabi alam kobhur ka'dinto laèn alamma, ta' padâ bân alamma kaulâ ajunan. Alam kobhur ka'dinto barzakh. Barzakh èkowa artèna pamèsa sè mèsa antara alam dhunnya kalabân alam akhèrat. Bâdâ è ka'dimma alam barzakh ka'dinto, otabâ alam kobhur? Ulama bâdâ sè anyata'aghi kalabân bahasa fi a'la illiyyin, è tempat sè palèng tèngghi. Imam Qurtubi dalam kitab Tadzkirah adhâbu, "Fauqas samawat," bâdâ è attassa langngè' kapèng pètto'. Intina, alam kobhur nèka jhâu dhâri ka'anto. Jhâu è ka'dimma, padâ ta' onèng, makè ghulâ ghi' lo' toman dâpa' kèya. Kèng mandhâr ghi' abiddhâ sè entara, makè ajunan mandhâr ghi' abiddhâ. Empèyan èdu'aaghina mandhâr omor 480 taon. Èngghi la amin, dâ' emma'è kalako mon tèghâ 480. Ta' osa 480, omor 90 bâ' ommat Nabbhi Muhammad nèka ampon rempa', hadirin. Omor 100 bâ' ghulâ bân sampèyan la kerso'. Ker-ker ta' maso'. Dhâddhi, ya, tapè ta' napa kèya mè' pola bi' Allah umpama, wah, makè omor lebbi dhâri 100 paghun èpasèhat. Ghuwi paghi ta' ghi. Mandhâr padâ'â jhâng-lanjhâng omor, mandhâr padâ'â res-bârâs salamet. Coba bâdâ sèttong hadis. Sè hadis nèka ditulis ulang oleh Al-Imam Nawawi dalam kitab Riyadhus Shalihin. Bahwa ghulâ bân ajunan mabhunga orèng sè sèdhâ nèka ternyata persis padâ bân kaulâ ajunan mabhunga orèng sè odi'. Dhâri hal ka'dinto nonjhu'aghi bahwa orèng sèdhâ nèka padâ bân ghulâ ajunan nè. Coma bhidhâna alamma sè laèn. Coba, hadis sanèka. Nabbhi Muhammad sèttong bâkto toman aghi-lèngghiyân sareng sahabat. Ketika aghi-lèngghiyân bân sahabat, "Idz ja'ahu rajulun min Bani Salamah." Ro-moro, tiba-tiba, mendadak, bâdâ sèttong sahabat dhâri Bani Salamah rabu, pas entar dâ' palèngghina ajunan Ghustè Kanjeng Nabbhi. Saamponna dâpa' langsung mator, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un abarruhuma bihi ba'da mautihima?" Bâdâ'â kalakowan bhâghus sè bisa èkalako dân ghulâ salaku na' poto ketika orèng seppo nèka ampon sèdhâ. Mon rèng towa ghi' odi' kan ghâmpang, Ka', carana mabhunga. Nèka sèdhâ. Dân ghulâ bâdâ'â kalakowan sè èangghep ghulâ ngabhâktè panèka lako. Bân rèng towa sè sèdhâ nèka salamet, senneng, bhunga, jembhâr. Bi' Kanjeng Nabbhi èjâwâb, "Bâdâ." "Ponapa, ya Rasul?" "Bâdâ lèma' sè èpakon kalako. Sèttong, as-shalatu alaihima." Rèng seppo sè sèdhâ èpakon du'aaghi. Sè nomer duwâ', "Wal istighfaru lahuma." Sè nomer duwâ', rèng towa mènta'aghi sapora. Sè tello' karèna nèka, hadirin, nèka adhi-kadhiyâ lo' padâ bân mabhunga orèng matè, padâ bân mabhunga orèng odi'. Napa sè tello' nè? "Wa infadu ahdihima," pangaterrona sè matè tekkanè. Torè. Pangaterrona. Napa sè sèdhâ nè? Orèng mangkèn sèdhâ. Lambâ' ghi' odi' andi' pangaterro, èpakon tekkanè. Berarti mon pangaterrona èpakon tekkanè, sè matè nèka berarti onèng dâ' sadhâjâ sè terjadi è alam dhunnya. Nèka berarti padâna bân masenneng orèng sè ghi' odi'. Jhâ' sakènga karo kèng du'aaghi, mènta'aghi sapora, maso' akal la orèng matè èbâdhi'i duwâ' nèka. Sè nomer tello', "Wa infadu ahdihima." Pangaterrona, parmènta'anna sè matè nèka lambâ' napa ghi' odi'na? Terrossaghi. Berarti orèng sèdhâ nèka bânnè pas sèdhâ. Jhâ' sakènga orèng sèdhâ nèka pas sèdhâ, pangaterrona ya la torot maghi ya orèng la matè. Bhunten, bi' Kanjeng Nabbhi èpakon tekkanè, hadirin. Kan orèng nèka ketika odi' biyasana kan bânnya' andi' pangaterro. Tor kadhâng kan sanèka mon rèng seppo nèka, roma mor tèmor jhu dhing kakè, Su. Roma nga' tengnga jhu dhing kakè, Mat. Râ'-bârâ' dhing kakè, dâ. Kakè katello jhu bi' ko' èdumanè roma rèya, alèng sè dâ'-ngodâ'ân bi' ko' ta' èdumanè jhâ' rèngan ghi' kènè'. Kèng sènga' kana' yâ. Sè dâ'-ngodâ'ân jhâ' royong katelloè ghi' roma, ghu-lagghu' rèng tadâ' roma rèng kakè la andi'. Hadirin, ketika bângaseppo nèka ampon sèdhâ, ghi' odi'na andi' pangaterro padâ bân ghi' bhuru. Mon bisa ètekkanè bi' sè odi' sènga' tekkanè, kecuali pangaterrona nèka pangaterro ma'siyat. Mon kèng pangaterro ma'siyat, ta' ollè tekkanè. Engko' mè' cè' terrona nangghâ'â putra buaya rowa kadâ' kè. Ompama ghi' odi', pas sèdhâ. Empèyan pas ngoca', "Oh, pangaterrona tekkanè, kana', oh, iyâ mon dhi' ghu'-lagghu' saèbuna nangghâ'âghi orkes bapa', yâ." Bhunten, hadirin. Mon kèng urusan ma'siyat jhâ' tekkanè. Karna mon urusan ma'siyat nèka ta' osa abahas orèng matè, maghi orèng odi' ta' ollè alako ma'siyat nèka. Mangkana ketika sèdhâ jhâ' tekkanè, apa-napa, ma'siyat nèka sèra'a saos ta' ollè ngalako. Kèng mon kalakowan nèka kalakowan to'at, sampèyan terro mabhunga orèng seppo. Kèng mon kalakowan nèka kalakowan mobâ, sampèyan terro mabhunga orèng seppo. Tekkanè sebagai bentuk sampèyan nèka mabhunga orèng sè ampon sèdhâ. Apa-napa, hadirin, orèng sèdhâ nèka mon pangaterro ètekkanè, mè' ana'na èangghep ngabhâktè bân rèng seppo ka'dinto bhunga. Karna orèng sèdhâ nèka onèng kabbhi dâ' ponapa sè terjadi è alam dhunnya nèka. Ca'èpon sèra nèka? Nabi Muhammad sè adhâbu, "Inna a'malakum tu'radu 'ala asyairikum wa aqaribikum minal amwat." Soko bâ'na dhâjâ, empèyan alako napa'a saos, paddhâng dâ' ka orèng sè ampon sèdhâ nèka, la. Alako napa'a saos. Bahkan bâdâ sèttong kètab, nyamana kètab Ziarah li Alam Barzakh. Kètab nèka ètolès sareng Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Orèng matè nèka bânnè coma onèng kalakowanna sè odi', ka omorra sè odi' tokang. Orèng sèdhâ nèka la ka omorra sè odi'. Ana'na sè ghi' odi' sè matèya korang bârâmpa taon aghi'. Ponakanna sè matèya korang bârâmpa bulân aghi'. Tarètanna sè ghi' odi' korang bârâmpa polo taon aghi'. Orèng sèdhâ nèka bi' Allah èberri' pangaonèngan. Sadhâjâ sè terjadi è alam dhunnya, dâpa' dâ' orèng sè ampon sèdhâ. Dâri alam barzakh ka alam dhunnya nèka tadâ' dhâng-ngaddhâng. Karo ghulâ bân ajunan ta' onèng dâ' ka sè bâdâ è alam barzakh. Persis padâ bân orèng nèngghu bal-balan. Ajunan mon nèngalè bal-balan ka sè è Jakarta, ka sè onèng sè bâdâ terjadi è lapangan, panjhennengngan onèng sadhâjâ. Kèng karo sè è Jakarta ta' onèng ka sampèyan sè bâdâ è kanto. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Orèng sèdhâ nèka onèng, mangkana. Torè. Orèng nèka mon entar ka rèng sèdhâ, entar ka kobhurân kan èpakon ngolok salam, ta' ènggi? Anapa mè' èpakon ngolok salam? "Ya'lamu za'irahu wa yaruddu." Polana orèng matè nèka onèng sapa sè entar, bân orèng matè nèka ajâwâb ka salamma ghulâ bân ajunan. Dhâddhi bânnè pas matè-matè, hadirin. Mangkana èpakon ngolok salam bi' syariat. Mon orèng sèdhâ nèka pas sèdhâ, pas padâ bân rèng asarèn, hadirin. Napa faèdana salam? Mon ngolok salam nèka kan adu'aaghi salamet, jhughân bâdâ komunikasi. Mangkana orèng odi' ngolok salam ka sè sèdhâ, sè sèdhâ nèka ajâwâb. Kèng ghulâ bân sampèyan ta' mèreng ka jâwâbânna. Ya ontong ta' ngèdhing. Mon ta' ngèdhing, cècèr makè sandhâlla. Mon pas entar ka kobhurân, "Assalamualaikum." "Waalaikum." Makè Kholil Yasin buru ènggi. Mala dhâbuna Mas Abdul Azim Kholili. Beliau nèka termasuk jalur majhâdhi' akadhiyâ dâri Kiai Haji Raden Kiai Haji Ismail bin Kiai Abdul Qadir nèka. Mas Abdul Azim Kholili kèpang Bhângkalan nèka toman adhâbu, dhâbuna Mas Abdul Azim, orèng nèka mon lèbât è kobhurân pas ngalako lèma' parkara, orèng nèka èkalanjhâng omor. Sèttong, ngolok salam. Nomer duwâ', maca Fatihah. Nomer tello', maca Kulhu. Nomer empa', maca Al-Falaq. Nomer lèma', maca An-Nas. Sèra orèng lèbât è kobhurân pas maca lèma' nèka, nèka èkalanjhâng omor. Sampèyan entar ka Sorbhâjâ. Setiap mangghi kobhurân, sè lèma' nèka baca. Kèng ta' osa ambu, mon pas ghi' nyalassè sampèyan, 2 arè sè dâpa' ka Sorbhâjâ. Wah, bân bâdâ kobhurân ambu, bân bâdâ kobhurân ambu, bhunten ta' osa ambu. Dhâddhi, sampèyan è dâlem mobil, pas bâdâ kobhurân. È dâlem mobil, "Assalamualaikum ya dara qaumin mu'minin, wa nahnu insyaallahu bikum lahiqun." Mon apal, mon ta' apal ta' osa aca Arab, tako' teppa' ka duwâ'na Petra sè èbâca. Apal ta' apal langsung, "Assalamualaikum rèng kobhurân," sanèka padâ. "Assalamualaikum rèng kobhurân, Al-Fatihah." Mobil apa ghuna jhâlân, sampèyan pagghun Fatihana bâca, pas maca Kulhu tello kalè. Marè maca Kulhu, maca Al-Falaq sakalèyan, pas maca An-Nas. Kaniyat ghânjhârânna èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Nèka dhâbuna Mas Abdul Azim Kholili kèpang Bhângkalan, orèng sè ngamallaghi ka'dinto èkalanjhâng omor. Apa-napa ma' lanjhâng omor, hadirin? Setiap orèng sè èologi salam bi' ajunan, setiap orèng sè sèdhâ bâdâ è alam barzakh, adu'aaghi panjhennengngan, "Mandhâr lèbâdhâ polè, dhâr lèbâdhâ polè," ko'. Mon lèbât polè, berarti empèyan ghi' lo' sèdhâ. Masa' jhâ' rèng entar ka Sorbhâjâ? Mon lèbât polè, berarti sampèyan ghi' odi'. Orèng sè ngalako nèka èdu'aaghi, "Mandhâr lèbâdhâ polè, dhâr lèbâdhâ polè." Mangkana èkalanjhâng omor. Sala lèbât è kobhurân ta' ngolok salam, asapèdaan ngebbhut paghi' ablayer, èdu'aaghi kèya jolè. "Dhâr dhuli dâ' enna', Cong," èko. Malè dhuli èporpor colong jâ bi' malaèkat. Padâ èdu'aaghi kèya kèng laèn nèka du'ana. Bahkan, dân kaulâ mangghi keterangan, ada satu kitab, nama kitabnya Tahqiqul Amal Fima Yanfa'ul Mayyit Minal A'mal. Neng kitab nèka èdhâbuwâghi bahwa orèng sèdhâ nèka napa-napa polè kèng pas sampè' èsalasè'èn, èmaca'aghi Kulhu, sampè' èmaca'aghi tahlil, sampè' èdu'aaghi. Orèng sèdhâ nèka kobhurrâ èentarè bi' sè odi'. Èentarè. Lo' ca-maca dâpa' ka kobhurân. Yasta'nisu ahlul kubur. bi ziyarati ahli. Orèng sèdhâ nèka bhunga ghârâ-ghârâ bi' sè odi' nèka èentarè. Sampè' sè entar nèka ghubâr. Nèka ta' ca-maca ka kobhurân, kèng neng-enneng. Yâ, coma yâ pas cè' sarana, Ka', pas ka kobhurân sampèyan pas ta' ca'-maca'a. Mungkin terra lè'-sellè', dinah lè'-sellè' compo' bhâi. Cuman nèka kèng nunju'aghi bahwa orèng sèdhâ nèka padâ bân sè odi'. Napa-napa polè sampè' èkèrèmè du'a, napa-napa polè sampè' èca'-maca'aghi. Kèng èentarè kobhurânna nèka lho, sampè' panjhennengngan ghubâr bhunga, persis padâ bân panjhennengngan ghi' odi' èsandhâ' bi' na' potona. Panjhennengngan ghi' odi' bân ana'na pèsa padâ alaèn, pas èentarè bi' na' potona. Kan bhunga ajunan. Persis orèng sèdhâ nèka saka'dinto, hadirin. Èentarè bi' sè odi'. Onèng sèra sè entar bân bhunga. Napa-napa polè pas ghi' èdu'aaghi, napa-napa polè pas ghi' èmènta'aghi sapora, napa-napa polè kadhi mangkèn ghi' èkèrèmè ghânjhârân sodâko, napa-napa polè kadhi mangkèn pas ghi' èkèrèmè ghânjhârân dzikir, pamaosan tahlil, pamaosan sholawat. Wuh, bânnè karo cellep, ghumighil nèka. Bu ghâjâ' nèka. Amin. Allahumma. Ghâjâ' bâcaan sè èkèrèm. Pramèla ka'dinto. Kaulâ bân ajunan sè odi' ka'dinto torè tolongè sè sèdhâ kalabân cara èdu'aaghi, kalabân cara ènyo'onnaghi sapora. Pabhunga sè sèdhâ kalabân cara kaulâ bân ajunan infadhu ahdihima, pangaterrona sè sèdhâ lambâ' ka'dinto tekka'aghi. Nomer 2, kan tello' sè enga' rèng mabhunga rèng odi' ghi' bhuru. Mon sè duwâ' kan du'a nyo'on sapora. Sè tello' nèka kan lo' padâ bân mabhunga rèng sèdhâ. Padâ bân mabhunga rèng odi' sè tello'. Nomer sèttong, pangaterrona tekkanè. Sè nomer duwâ', wasilatur rahmil lati la tusalu illa bihima. Bhâlâna sè sèdhâ nèka sambhungngaghi. Sè sèdhâ nèka lambâ' entar ka kamma. Sè sèdhâ nèka andi' bhâlâ, bhâlâna è ka'dimma. Kan mon zaman kona, hadirin, orèng nèka biyasa entar ka bhâlâ nèka. Osom kacang ngèbâ kacang, osom jhâghung ngèbâ jhâghung, kan sanèka orèng lambâ'. Ta' mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan adâ' ponapa, padahal mangkèn nèka la osom sepèda. Tapè jhân andi' sepèda bânnè jhân entar ajhâlân silaturrahim. Sè bânnya' karo kèng entar ngalèlèng mangkèn nèka. Adâ', mangkana zaman nèka, mangkèn nèka barokana ampon èdhâbu ta' padâ bân zaman kona. Zaman kona lambâ' nèka, makè la bânnya' kalakowan sè nè-bânnèyan kassa' lo' dhâddhi ma'siyat. Lambâ' mon osom jhân-ojhânan, mangkèn nèka è Bhângkalan ampon ojhân, bânnè kan tompo jhân-ojhânan jhughân. Ghi' bhunten, Bhângkalan ampon samènggu, ampon nambhârâ'. Zaman kona lambâ' dân kaulâ ghi' enga'. Mon osom jhân-ojhânan, lakè' binè' na'-kana' nèka amaèn jhân-ojhânan, maèn sot-kolosotan, maèn ngoy-langngoyan. Adâ' pa-apa, Ka'. Kèng mon mangkèn jhâ' la pola jhân-ojhânan pas amaèn lakè' binè', takellem mongghu. Bâ lambâ' nèka osom padi, osom orètan. Ajâgâ orètan, ajâgâ padi nèka lambâ'. Na'-kana' kènè' nèka amaèn ma'-roma'an. Segi empa', ètabingè sampèr di attas, pas ètopoè kalabân ompai, dâun ghedhâng, pas neng-enneng ka dâlem lakè' binè', nyamana koca' maèn ma'-roma'an. Adâ' pa-apa lambâ'. Mon mangkèn sè amaèn ma'-roma'an, tako' andi' na'-ana'an. Bahaya mangkèn, Ka'. Lambâ' rèng ngajhi. Ajunan mon ghi' enga', rèng ngajhi nèka lambâ' santrè lakè' tèdung langghâr lao', santrè binè' tèdung langghâr dâjâ. Langghâr adâ' tabingnga dhi' adâ', langghâr polosan, lo. Lampu, lampu tèng, pan malem èpatè'è tako' tobbhur, petteng, langghâr adâ' labângnga. Kanca binè' langghâr dâjâ, kanca lakè' langghâr lao', mè' bisa aman dâ' remma carètana, Ka'. Mon mangkèn jhâ' oddhiyaghi, hadirin. Kanca lakè' langghâr lao', kanca binè' langghâr dâjâ, labângnga jhâ' cokè, lampuna patè'è. Mon ta' bânnya' sè lèbâr cècèr, yâ. Ri'-bâri'eng kasus Nia Kurniasari. Terjadi di daerah Sumatera. Nia Kurniasari nèka penjual gorengan sè apal Qur'an, sè èperkaos. Pamolè kadâ' nèka, Ka'. Lah, Nia Kurniasari nèka, hadirin, sebelum kejadian itu terliput kamera, ternyata acalanaan, calanana nèka ngibir, bânnè calana ketat, bânnè legging lah. Mon legging, yâ, sapa sè anu, jhâ' maghi ghulâ lebur kèya. Kan legging, kan bâdâ calana legging nè calana ketat, Ka'. Pan èangghuy pas enga' lemper sekken ghâllu talèna, ro. Enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Aleddhu' ka èrèng aleddhu'. Nia Kurniasari itu pakai celana ngibir, celana lorga. Kalambhina kalambhi lorga akodhungan. Ma' èperkosa, hadirin. Makè la kalambhina lo' kettat, jhâ' rèngan otekka sè lakè' sè kettat, Ka'. Jhâ' rèngan otekka sè budhu. Jelas? Mangkana mon zaman lambâ', torè. Mon pas zaman lambâ', insyaallah padâ makè sakobâna. Lambâ' ghi' ta' osom jeddhing, lambâ' orèngnga mandi-mandi ka songay kalèkè nè'-binè'. Èngghi, kan? Nè'-binè' nèka lambâ' mandi kalèkè, molèna abâ-kombâ sambi on-so'on ebbak. Nèka sè èangghuy sènjhungan sampèr karo sampèr, sampèr becca' sè èangghuy. Nalbet ka kolè' kabbhi. Tabunanna paddhâng, bellurânna paddhâng. Ca' ghellâ', yu, grupna kakè, yu. Bâtang, sapora, sapora, èngghi lambâ'. Bâh, sapora makè kè'-lakè' kan mandi ka somor lambâ'. Molaè ghi' dâteng la èbukka' sarong. Pas ètekkem. Jhâ' ro'-noro', jhâ' ro'-noro', ta' tao kakè, jhâ' ro'-noro'. Iyâ, pan dâpa' ka somor, pan nèmbâ' kan lo' bisa rowa. Jhâ' tanangnga tong èangghuy. Teppa' ka rèng sakobâna jhâ' pènter, Pa'. Ngèbel kot, ko. Iyâ. Ka' Towan mè' ghi' onèng ngèbel. Napa sè èbel kot, Ka' Towan? Oh, tanang. Ca' ghellâ', ca' ghellâ', lè, ca' ghellâ', ta' tao. Ca' ghellâ'. Mon pas padâ bân zaman lambâ' mangkèn nèka, hadirin. Mon pas mandi ka songay, songayya jhâu. Mon lambâ' kan jhâu kalèkè nèka. Pas sampèran, naudzubillah. Pas sampèra becca' sè èangghuy, adhu. Adâ' karèn ponapa mangkèn nèka, hadirin? Apa napa? Zamanna nèka mangkèn ampon ta' padâ bân zaman dhimèn. Mon lambâ' kan èngghi, kan mangkèn alhamdulillah la bâdâ jeddhing. Mon lambâ' tadâ' jeddhing, Ka'. Kaulâ ghi' nyapo' taon 95 nèka lambâ' nè mon kè' tabu' è jâgâ-jâgâ sèng malem, ah. Mon kè' tabu' nèngkong ka tengnga talon, ro. Kapan nèngkong coco' lalang di bâbâ? Nyapo' kaulâ, coco' lalang ngallè polè, coco' polè, ngallè polè. Ta' rèng mangkèn, alhamdulillah, la bâdâ WC nèngkong, bâdâ WC toju', kèng ta' sapora. Mon bâgiyân po-seppona makè WC toju', paghun ètèngkongè. Èngghi bâ' umroh ka Mekkah la peddhâng WC toju', cap sandal duwâ' ghi'na. Nèngkong tè, iyâ, Cong, èko. WC toju' jhâ' ta' metto na' mon toju'. Rèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Pramèla ka'dinto, hadirin. Mandhâr bi' Allah èpasalamettâ kaulâ bân ajunan. Pottra-pottra kaulâ bân ajunan mangkèn zaman sè kabâdâ'ân kadhi ka'dinto mandhâr bi' Allah èjâgâ'â. Amin. Mangkana kaulâ messen è man-ka'dimman, lè'-alè' binè' ta' langkong, lè', makè sampèyan pèlaka sapèdaan. Sampèyan mon sapèdaan kadhibi' sè ngajhâk u-jhâu, mon sampè' kalowar ka embong, jhâ' sapèdaan kadhibi'. Ngajhâk tarètanna, ngajhâk majhâdi'in ghuttèna, ngajhâk rèng seppona. Karna mangkèn nèko bânnya' kajhâdhiyân, hadirin. È Sumenep bâri' kasus ollè 15 arè ghân mangkèn, binè' duwâ' èpatè'è. È Sumenep. Wah, bâdâ Sumenep. Sè èpatè'è nèka binèna èpatè'è lakèna. Mon lambâ', mon bâdâ rèng matè'è nè, bânnya'an lambâ' rèng patè'è orèng. Kèng lambâ' nèka mon èpatè'è orèng, orèng lakè' abhilâ binèna, acarok. Mangkèn nèka sè matè, binèna èpatè'è lakèna, hadirin. Duwâ' è Sumenep areng-bhârengnga. Ollè 15 arè ghân mangkèn. È laong compo' ri'-bâri' nèka sè binè' èpatè'è lakèna dhibi', sampè' ollè 3 mènggu sè ètemmo mayyidda, dhâgghâ' mayyidda. Lakèna dhibi' sè matè, sampè' mangkèn sè lakè' ghi' ta' kalowar. Wah, kadhi napa nèka, hadirin? Torè. Kasus pemerkosaan mangkèn, Bu, bânnya' è Madhurâ nèka. Kasus pemerkosaan nèka cè' bânnya'. Bânnè karo èbâ-sabâ mangkèn nèka. Mangkèn èman ghi' ter salamet bi' Allah, kata orèng sè tor-matora. Amin, Allahumma. Ter bi' Allah èjâgâ'â. Mandhâr bi' Allah èraksa'a. Ter kaulâ bân ajunan padâ salamet. Amin. Pon, sè terakhir, wa ikramu shadiqihima. Kancana sè sèdhâ nèka molja'aghi. Mon terro mabhunga sè sèdhâ, kancana molja'aghi. Kalowargana molja'aghi. Nèka kan berarti bânnè mabhunga orèng matè nèka. Kancana èrobâ ghusin. Berarti kan orèng odi', padâ bân sè orèng odi' monè. Kalowargana molja'aghi. Kan orèng sèdhâ nèka, emba kaulâ ajunan, majhâdhi' kaulâ ajunan. Kan biyasana ampo andi' kanca antil, ta' ènggi? Kan bâdâ biyasa, "Dâ' emma, Bibi'." Oh, palèng bâdâ kon Bi' Sarinten nèko. Artèna mon la ngalèlèng, la kon Bi' Sarinten jiyâ, pola tadâ' la bâdâ kanca antil la. Padâ makè lakè' ampo sanèka. Kan bâdâ lakè' nèka mon la tadâ' marè-morè pastè la bâdâ kong Mang Misnari dâ' iyâ. "Dâ' emma, Kaka'." "Yâ, ta' kèra dimma polè, jhâ' mon la tadâ' jhâ' bâdâ kong Mang Misnari." Kanca antil la. Pas sèdhâ, hadirin. Carana mabhunga orèng sè sèdhâ, Kanca'an dhâlâ nèka molja'aghi. Mon andi' obâng parèngè, mon bâdâ acara panggil, mon andi' ponapa berri'in, mabhunga, amolja'aghi kancana sè sèdhâ, mabhunga dâ' ka orèng sè sèdhâ. Bân na' poto sè ngalako nèka èangghep ngabhâktè dâ' ka orèng seppo sè ampon sèdhâ. Berarti nèka bânnè orèng pas matè berarti. Berarti padâ bân kaulâ ajunan mon kancana èmolja'aghi bhunga. Mon pangaterrona èterrossaghi bhunga. Mon bhâlâna èsambhungngaghi bhunga. Berarti rèng sèdhâ nèka bânnè pas sèdhâ tadâ'. Tapè onèng dâ' sadhâjâ sè èkalako bi' kaulâ ajunan. Kadhi mangkèn, almarhumah Nyai Hajjah Yumna, onèng dâ' sadhâjâ sè terjadi nèka, hadirin. Sadhâjâ sè èkalako nèka onèng, adâ' sè ta' onèng. Orèng sèdhâ nèka bi' Allah ta' èparèngè lèng-ngalèng ka sè è dhunnya, coma sè è dhunnya ta' onèng dâ' ka sè sèdhâ. Samoghâ kaulâ ajunan ketika sèdhâ bingkèngan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala padâ èpasalamet, bân bi' na' poto padâ èdu'aaghi. Samoghâ jhughân sè sèdhâ nèka mangkèn almarhumah Ibu Haji Yumna èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Almarhumah Ibu Haji Yumna sareng Allah èparèngè tempat sè anyama Raudhah min Riyadil Jinan, kebbhun-kebbhunan sowarghâ. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, dân kaulâ nyo'on sapora. Dân kaulâ ta' onèng jadwal pagi mangkèn nèka rèk-rok, hadirin. Dân kaulâ pagi mangkèn nèka duwâ' pangajiân. Sèttongnga bâdâ è Tèlèngèr, sèttongnga bâdâ è ka'dinto. Pas nelpon ghellâ' kabbhi, dhâddhi dân kaulâ ta' langkong, bu ghellâ' kèng marghâna bingong pangondhâng sè dhi ka'dinto. Nyo'on sapora dân kaulâ. Jhughân dâ' ka towan roma dân kaulâ ta' bisa nyamporna'aghi, dân kaulâ ghi' ngallèya dâ' ka Tèlèngèr ma'lè bâdâ tekka hajhât, hadirin. Dhâddhi ta' langkong sapora. Dân kaulâ ta' onèng ma' bisa rèk-rok pangajiân nèka duwâ', kaulâ ta' onèng. Biyasana lo' toman sanèka bâru' mangkèn nèka. Èngghi amolè mangkat kaulâ pas mello pas bu ghellâ' dâ' emma' cang kaulâ nèka. Bânnè masalah viral, Ka'. Masalah jadwal rèk-rok nèka. Enten ta' nyanyi kaulâ bânnya' kèyaè è langghâr. Kaulâ ghu' mon ngonjhâng kaulâ kadhibi' adâ' kèyaè sè laèn, èberri'na du album bi' kaulâ sampèyan nèka. Abâ' kaulâ nèka mon ayat bân hadis ta' onèng, kèng mon soro alagu pola bâdâ kasokan aduet, ongghâ ka attas èngghi. Ètang-tanga, mènta lagu India padâ. Mènta lagu Cina lo' apa-apa, lagu Hong Kong apal kabbhi kaulâ. Kor jhâ' mènta ayat Qur'an bân hadis. Kèng polana mangkèn bâdâ ghuru kaulâ, bâdâ Kè Ali Salim, bâdâ Kè Bustami Bazzar, bâdâ Kè Ismail. Nèka cangkolang dân kaulâ mon. Ella jhâ' akomentar ko' molèya. Jhâ' akomentar. Ella torot enjâ'. Ih, kamu gituan. Sebel deh. Apa sè ètambâ'â? Nah? Nyangghu sè pèssèyan ghulâ bi' empèyan. Ghulâ palèng nganti ka sè pèssèyan jâ, Ka'. Jhâ' ngèlè kabelli ta' paraddhu. Dhâddhi ta' langkong dâ' ka towan roma ta' bisa nyampornaaghi. Jhughân ta' langkong dâ' pangondhâng sè ka'dinto. Mon sè kalèro dân ghulâ ghi' nyo'on sapora. Ghulâ ghi' ngallèya ma'lè bâdâ tekka hajhât. Saporaaghi ka' ghi' ta' bisa masamporna. Secara istimewa dâ' sadhâjâ para ghuru, para kèyaè, dân ghulâ dâpa' dhi-budhi ghi' bhuru. Tapè dân ghulâ lakar èpanggil dâ'-adâ', lakar dân ghulâ nyo'on. Ta' langkong nyo'on sapora sadhâjâ kacangkolangan. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.